Ungamudziwe Bwanji Mwamuna amene cholinga chake ndi ungofuna kungogona nanu basi. Mwamuna wachikondi chenicheni ulemerero wanu iyeyo amakhala chinthu chimene iyeyo akuchilemekeza kwambiri, komanso amayang'ana kwambiri timati long term well-being. Goal yake imakhala imeneyi. Komano mwamuna amene cholinga chake ndi ungofuna kugona nanu zathera pompo, amakhala mwamuna amene akungofuna zimenezi basi. So safuna kuti pakhale attachment ina iliyonse. Ndiye tinapanga video yomwe timanenanso kazi amene cholinga chake ndingofuna kudyerani. The video iyi tikukamba za mwamuna amene cholinga chake ndingofuna kungogona nanu. Mukayifuna video imene muyipeza mu comment section. Tiyambe ndi chinthu choyambirira, intimacy without responsibility. Mwamuna amene cholinga chake ndingofuna kugona nanu basi, amafuna kugona nanu popanda udindo wina uliwonse. So amafuna kuti akhale so close to you, pakhale chikondi pakati pano, and pakhale physical access pakati pano. Akakufunani physically iniyo mumpase that access. Komano mwamuna amene yo amapanga avoid commitment. Kuti akhale committed kuti iniyo ndi mkazi wake, pakhale label yabwino, pakhale accountability. As muna achonchiwa, they always avoid that. And mkazachiona chimene zifunsi mafusa awiri atatu kuti mwamuna ayo wabwerera chikondi kapena ngofuna kungogona nane. Chinthu cha number 2 cha mwamuna amene cholinga chake ndingofuna kugona nanu, inconsistent presence. Ndazimuna amene amapanga appear moyo mwanu akafuna china chake, akafuna sex yo, and then they show up. Komano akangochipeza amapanga disappear. Komanso communication drops once his needs are met. Kuyankhulana nanu kuji pa WhatsApp paji, ma phone calls aji amapanga drop. Sinanga wagona nanu zatheka. Chinthu cha number 3 chimene mungazamzindikire mwamuna amene cholinga chake si chikondi chenicheni koma kungogona nanu, future talk without action. Azimuna amene amata kumapanga ma promise, olo kupanga promise ndiza kukwatira, haya tipita ku trip, tsogolo lathu lizakhala motere, komano amapanga delays endlessly. Inunso nkudabo kuti zimene ankalonjeza munthu ujadi asazikwaniritsa. So words are used to buy time and access. Chimene yeye amapangira mawu amene wambalume zimene ziza amangofuna ngogula nthawi yanu, komanso agule access kuti niyo mufewe muzina mizika kumaona ngati uli pali tsogolo. Komanso chinthu cha number 4, emotional shallowness. Mwamuna amene cholinga chake ndikungogona nanu, emotional yake pa inuyo imakhala very shallow. So amapanga avoid ma deep conversations. Mukafuna kukambirana zinthu za serious, he always avoids that. Mukafuna kukambirana nkhani zokhudzana ma values anu, ma struggles anu, nkhani zokhudzana ndi family imene mungakhale nayo or imene muli nayo, komanso zokhudzana ndi growth yanu, connection yake imangokhala pa surface level, si malo wankati mweni. Chinthu cha number 5, sexualization of interaction. Mwamuna amene cholinga chake ndingofuna thupi lanu, kungofuna kugona nanu, conversations quickly turn sexual. Nthawi zambiri mati kucheza mukangocheza china chilichonse kale chalowa sexual. Amene wandazimuna amene amangokupangani compliment, wande wachenatu, taona zakutizo za dindatu. Simakambirana za nzeru kwenikweni yayi, mangokambirana za thupi lanu, kucheza kwina kuli konse pa tsiku lina lililonse. Ndipangire zakuti zimangokhala nkhani za sexual. Iyeyo amapanga avoid kukamba nkhani zanu za character, ukuyamikirani mwina pa intellect yanu, nzeru zimene ineyo muli nazo. Iyeyo imakhala simbali yake imeneyo. Iye azingokuyamikirani za sexual appearance ndi zina zotero. Komanso chinthu cha number 6 chimene mungazamzindikire mwamuna wotereyo, convenience based effort. Nthawi zambiri effort yake amapanga avoid mwina ma public settings that signal seriousness. Amatha kumapanga avoid even kuti azikutengani muzikaonekera kugulu, ola kutengeni mwina mupite kwina kwake anthu ambiri akuoneni, and ma meetings ayeyo amangokhala last minute. Uli free pano, bwanji tibwere ndizakutenge. Zinthu zoti simachita kupanga plan bwinobwino, or even family wina akukhalira kaya kuti pamangochitika zinthu za last minute, or zikachitika zimakhala even za private, komanso zimakhala za low effort, samayikirapo effort yoti bwanji. Chimenechi muzazifunsenso kodi mwamuna ameneyo ali moyo mwanga banja kapena angofuna thupi langa. Komanso chinthu cha number 7, no investments beyond sex. Mwamuna amene cholinga chake ndingofuna thupi lanu, kungofuna kugona nanu. He doesn't support you emotionally, and he doesn't support you spiritually, and he doesn't support you practically. Samakuthandizani mukaganizidwe kanu kabwino, kukulimbikitsani ndi zina zambiri. Mbali imeneyo imakhala kuti si yake, chifukwa chonena kuti amaona kuti si zimene iyeyo akufuna. Iniyo mukamfunisitsa iyeyo ndi nthawi imene iyeyo samapezeka. Komanso chinthu cha number 8, avoidance of integration. Azimuna oterewa nthawi zambiri amapanga avoid, so he keeps away from your family. Amaopa, or he keeps you away from his family. Amaopa kuti asadziwikire kubanja lanu, komanso inuyo musadziwikire kubanja lake.
or even my friends yake or real life yake. So you exist in a separate hidden space. Inuyo mmapezeka muka space kamene kali so hidden amakhala kukubitsana kwa anthu amene amapanga mata iyeyo mmoyo mwake. Chinthu cha namba 9, resistance to boundaries. When you set limits, he pressures. Inuyo mukayika limit ina yake mbanja mwanu iyeyo amabwera ndi pressure, amakupanga ni manipulate, kukuopsezani kodi sukufuna ndipase zakuti ndiye kuti basi ndizipita, or amayamba kupanga na accuse inuyo kuti ndinovuta kapena ndino old fashioned. Zimene zamapanga zimuna amene cholinga chake ndingofuna kugona nanu kumano palibe potsogolo na lilonse. Chinthu cha namba 10 chomwe chili chomalizira, attachment after intimacy. So pano kugona nanuko kukatheka ukampatsa zimene iyeyo amafuna, amazipanga detach. Warmth ija imapanga fade away. Care simakhalapo, respect imasiyika, closeness imasiyika, pamangokhala distance. Sinanga zimene iyeyo amafuna wazipeza, ndiye mukazazindikira zinthu 10 zimezi muzakhale naye pansi mwamunayo ndi kukambirana naye za serious zokhuza ndi tsogolo lanu, kuti kodi iwe uli mmoyo mwanga muno kungofuna kuti uzingogona nane basi, kapena uli mmoyo mwanga muno kuti tipange partnership, tipange banja lomwe lili la serious. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.